Аһыллыбакка сылдьар эдэр талааннары арыйарга бу наадалаах. Биһиги үлэлиэхпин эбэбиттэн токуйдуохтарын сөп, үлэлиибит дьоннор эбэтэр көрөн үөрэниэхтэрин сөп. Киһи киһиттэн үөрэнэр. Дьон токуйдубун, дьон онньа гынан дьоннор атын дьоннор эдэр ыччаттар бу айар үлэҕэ кыттыахтара диэн мин ити быыстапканы оҥоро сатыыбыт. Художественнай кылаастардаахпыт биһиги оскуолабытыгар, музыкальнай оскуола иһинэн. Онно буллаҕына ити оҕолорбут эмиэ бу оҕолор дьоннор үлэлэрин көрөннөр, инньэ гынаннар кинилэр үлэлииллэригэр кинилэргэ улахан аһара наадалаах. Ити бииринэн. Киһини булла бу именно билигин картина галереябар 200-тан тахха үлэ бар. Основном Николаев Николай Титович үлэлэринэн биһи аспыппыт. Уонна кэлин Мартынов диэн бу Хунтаар Пере оскуолатыгар биһан икки биһан сыллаахха үлэлээбит уруһуй учууталынан үлэлээбит худуоһунньук үлэлэрин кэлэн булбутум. Бу бэйэтин притер олорон ааспыт бу Хунтаар Пере оскуолатыгар үлэлээбит учууталлары уонна тиэх үлэһиттэри уонна бэйэтэ личный кассеталаан билэр дьоннорун уруһуйдаталаан ааспыт. Ол худуоһунньук үлэтэ холобур киһи худуоһунньуга өлбүт дииллэр. Мин ханнатын билбэппин, аатын холун толору да билбэппит. Ханна төрөөбүтүн, үөскээбитин да билбэппит. Холурун бу Мартынов диэн киһи. Бу олоро бэйэтин дружескай шарж оҥорбут. Это бэйэтэ хабаннык киһи бу. Ити бэйэтин портретин хаста да уруһуйдаммыт киһи. Бу Самое главное диэн холобур иккини приютуллан ааспыт дьоннору учууталлар уруһуйда бу Казахстаҥҥа олорор Петров Александр Никитич убайа билигин ол тас границанан Кытайынан сибээстэһэр улахан эргэмсик элитинэ киһи дииллэр. Бу ол киһи эдэр бу биология учуутала эбит кини. Ити уруһуйдаан ааспыт. Холобур бу история. Бу киһи эдэр аатын маннык көрөрө буоллар араһа интэриэһиргиэтэ. Эбэтэр бу гражданскай сэрии геройа кыттыылаҕа то есть Петров диэн киһи эмиэ. Бу маннык сырайдаах харахтаах киһи олорорун харандааһынан 5-4 мүнүүтэ иһигэр уруһуйдаан ааспыт быһыылаах. Ол бу маннык киһи баар этэ диэн биһи кэлин кэнники хаалар көлүөнэлэрбит билиэхтэринэ. Бу холорун бу эмиэ кимэ биллибэт, инни дьоннор элбэхтэр. Манна киниэхэ кинилэр алтан чөлөлөр бааллар. Учууталлар, бу оһохчуттар, бу Өссө бу ханнык эрэ дьоннор бааллар. Просто Шура, эҥин Катя диэн ааттатылаан ааспыт. Ону биһи билбэппит. Холобур, манна Хунтааҥҥа киллэрэн быыстапкалаан ылыахтаах. Онно баҕар биир эмэ билэр киһи кырдьаҕас учууталлары билиэхтэрин сөп. Олортон билэн бу кимнээхтэрин быһааран быһаарыллыахтаах этэ. Ол Гуринов диэн ити баянист олорор. Бу буоллаҕына кимиэ хоччо биллибэт. Так, манна ити сиэллээхэптэр эҥиннэр туохтара бааллар. Бу наһаа үчүгэй рисуноктардаах. Осенний рисунога наһаа үчүгэйдик рисуноктаах бу киһи. Мин бу киһини оскуолаҕа кутан оскуолата үөрэнэ сылдьан үһүскэ дуу, төрдүскэ дуу үөрэнэ сылдьан Көрбүтүм бу Гурунов диэн баянист эмиэ. Уна Жирков диэн аҕа дойду эһэбитин кыттыыла бу Кыһыл Сулус орденнаах киһини Итухунтаага учууталлаһа диэн уруһуйдаабыт. Бу лесхоз. Лесхозтар диэн улахан хокуон дьоннор этэ. Биһани сыллаах уруһуйдаммыт уруһуй бу. Бу сиэллээх эбэ. Розетта Федоровна диэн Чүөсэ Драдинааты. Данилов Иван Николаевич диэн бу расписатель учуутала, хахатыл учуутала бу. Ола бу пенсия таххан олорор ола кыдьаасы оҕонньор. Бу аабылектен аан мастан бу хунтар улууһуттан булу консерваторияҕа музыканнар кэннэр үөрэммит киһи консерватория диэн онтун ити ити холорун бу история история впечатлительнан бу художниктар үлэлэр художниктар услугасыны историяны бигэргэтэр закрепи гынар дьоннор диэн мин токкуйдубун. Тугу сеннен бу былаан быһыытынан биһиги элбэхтик быыстапкалыахтаахпыт. Сылга үс-түөрт быыстапканы оҥоробут. Ону таһынан выездной выставканы оҥоробут. Өссө бу Сунтаар оройуонуттан улууһуттан төрүттээх худуоһунньуктары аҕалан телевидениенэн көрдөрүү кинилэр быыстапкалаахпытын баҕарабыт. Холорун быйыл сайын бара сылдьаммын саха народнай худуоһунньуга Степан Тимофей Андреевич быыстапкатын устан кэлбитим. Онно кини бэйэтэ хас биирдии хартыынатын ырытан көрдөрбүтэ. Ону ити телевидениенэн кэнэҕэски туохтарга биэриэхпит этэ. Итинник холобурун Пахомин Эдуард Никентьевич, Мамытап Константин Меркурьевич тустарынан итини биидиктэр устан баран кэнники өттүгэр көрдөрөр буолуохпут. Тыһыалбыт задачабыт оннук уонна кинилэр үлэлэрин быыстапкаҕа манна аҕалыы көрдөрүү буолуохтаах. Фебиэрэп сүүс сааһын көрсө холурун правительственнай былааҥҥа бу ити худуоһунньуктар быыстапкаларын бу Сунтаар улууһугар аҕалан туруоруллуохтаах. Ити улахан наадалаах Тохолуурун Степанов буоллаҕа олох фольклорист, этнограф, даҕаны туран философ курдук биһиги сыаналыыбыт. Улахан норуот аһара сыаналар худуоһунньуга. Ото Эдуард Николаевич уонна Мамонтов ити Красноярскай художественный институт академиятын академия үөрэммит дьоннор. Улахан худуоһунньуктар да билигин кинилэр доцент званиялаах куоракка үлэлии олороллор. Холурун Пахомов Эдуард Николаевич билигин манна Элгээйи айылҕатын музейыгар Борис Николаевич портретын оҥорбута турар бүүһэ. Күн Күндэ портретын Кутана музейыгар оҥорбута турар Күндэ музейыгар анаан. Ону ити кини үлэлэрин биһиги бу Сунтаар улууһун олохтоохторо биһиги билиэ маннаалар холон Кутана бардахпына көрүөхпүтүн билиэхпитин туох киһи эбитий диэн. Ону айар диэн холурун ол бэйэлэрин кэмнэр олорон ааспыт дьоннору ити кыраасканнан маһынан бетонунан сиэмэтинэн мраморынан кыһан оҥорон астахтарына уже бу дьоннор өлбөт сүппэт үйэлэнэллэр. Вот ити худуоһунньук оруола итиннэ сытар. Тоня итинник картина галерея үлэтин туһунан ону именно штатное расписание бу культура үлэһиттэрэ наһаа ити сокращениенан бара турар инньэ гынан штатное расписание кээнник булбакка олоробут дьэссэ. Былырыын киирэн Сунтаарга улуус администрациятын мунньарыма туруорсубутум уосанньан культураттан уонна образованиеттан туохтаан манна икки штаты хайдарынан көрүөххэ диэн. Ол эмиэ пока быһаарыллыбакка турар. То манна бу холурун бу тэрээһин боппуруоһуныгар бу остуол выставочный остуол аҥарас ити холурун скульптурный үлэ туруорар үлэлэри ити хартыыналары рамалаан туруорааһын игин өстүөкөлөлөөһүн игин диэннэр баар буолуохтар. Холурун Николай Титович бу акварельнай үлэлэрэ бу бу тэлгэһэтибин. Холурун манна биирдэ даҕаны холурун уйаһыйаан араамалаан туруора иликпит, аны бу өстүөкөлөлөргө рама өстүөкөлөлүөхпүт уонна рамалалыахпыт диэн. Былырын удачнайга бара сылдьыбыт, ол нара дьону бу ол араамаларын да оҥорон биэрбэтилэр, өстүөкөлөлөрүн даҕаны биэрбэтилэр бака. Только умуран үссэтикээрэн хаалыбын, баҕар оҥорон биэриэхтэрэ диэн. Томорону кэтэспэккэ биһи бэйэбит манна төһө кыалларынан быйыл манна араамалыахпыт. Уонна бу Николай Титович төрөөбүт дойдутугар кимиэхэ илимнэргэ выставкалыыр былааннаах олорун быйыл. Кини үлэлэрин көрө иликтэр бу илимнэр олохтоохторо. Ол Николай Титович онтон төрүттээх киһи этэ. Кини живописец уонна туран основном кини айылҕа уруһуйдаабыт киһи. Ол гынан баран жанрдарга, тематическай жанрга үлэлээбитэ, холобурун олоххо буолан историческай жанрга да уруһуйдаабыта, портретнай жанрга уруһуйдаабыта, холобурун үлэлэрэ ити тураллар ити. Так, итинник. Ону худуоһунньук үлэтин наһаа сыаналанар, ону холобурун хаччытыгар таһаара буллахха туох төлүөрдээх аны. Ону ол биһигини оннук төлөһөр кыаппыт суох курдук. Ол билигин манна олохтоох худуоһунньуктар үлэлэрин быыстапкатын туруорабыт. Манна Парфетина Насевич, Леонтий Огнеров, Мена, Айтта, Михайлова үлэлэрэ. Уонна атын да дьоннор киэннэрэ бааллар. Холобур, манна Саргоева Азалия Львовна диэн бу график чүөсэ бааллар, уруһуйдара бааллар. Холобурун итинник билиҥҥи балаһыанньаҕа. Ону ити кэлин ити выставканы көрдөрө сылдьан онно кэпсиэхпит уосинэн. Итинник уосинэн туох баар тэрилтэлэр уосина бу наадалааҕын өйдөөннөр өйөһөннөр туһунан куруук. Ким өстүөкэлэннэн, ким матырыйаал маһынан, эриэккэннэн эҥин көмөлөһө сылдьаллара наада. Оҕолорун би хаамай үлэһит киһибин бу сопхуоспун, оҕолорун бу остуоллары оҥорор, итараамалары оҥорор киһибин бити сокращениенан биир ыстаапка үлэлиирин полустаапка кэннэ аҥаастылар. Туруорса сатаан кэбистибит, ол кайтарбат, Сунтаар киэнин сопхуоһунна да ылаатаатыбыт. Ону туох барыта туохтан үлэ элбэхтик үлэлээтэххэ хатанар, ону үлэлэргэ государственнай тэрээһин боппуруоһа үксүн билиҥ балаһыанньа биһи тэрээһин тэрээһин балаһыанньатыгар сылдьабыт. Ону холурун элбэх рама оҥоһуллуохтаах туохтан наһаа сүүһүнэн элбэх стендэлэр оҥоһуллуохтаахтар, планшеттар оҥоһуллуохтаахтар, ол кыаллыбакка туруллар. Оттон бу балары буоллаҕына дьикинэн буклет таһаарыахха холурун. Бу охтончу үлэтэ бар, бу Мартына киэнэ оттон ким киэнэ Николай Титович киэнэ акварельнай уонна харандааһын үлэлэрэ тууһун үлэлэрэ сүүһүнэ үлэ бар. Ол барыта өстүөкүлэниэхтээх, рамыланыахтаах, дьөссө ис хоһоонун арыйан хуруктаах, бичиктээх буолуохтаах. Чо бу күлүөт таһаарыллыахтаах гына охтуон аан. Итинник ону туохтан наһаа элбэх үлэни эрэйиллэр. Бүгүҥҥү бу үчүгэй беседэтин иһин биһигини бэйэтин галереятын кытары билсиһиннэрбитин махтаныаххайыҥ уонна кинилэр бу галереяларын үлэлэригэр өссө да ситиһиилэри баҕарыаххайыҥ. Кэлэн итинник уста туруҥ, билсэ туруҥ, нэһилиэнньэҕэ сырда туруҥ. Нэһилиэнньэлэр ото биһиги олохтоох дьоннор десят үлэһиттэрэ десят воспитанник десятка иитиллэр оҕолору оскуола учууталлара оскуола үөрэнэр оҕолору аҕалан манна билиһиннэрэн бэсиэдэҥин оҥоруохпутун сөп кэлэн билсэ тураллара наада. Итинник миэнэ.